Aku jadi ikut tuh. Lo nggak mau tadi mie goreng yuk. Aku tadi mie goreng, aku tepas sama teh. Hah? Agana. Iya tuh, si cewek. Sini deh, cewek ini tuh yang. Hah? Hah? Ada. Hai, suka. Iya. Apa sih video, video tuh? Coba ya. Iya. Telepon lah, ya. Selamat kan, suka. Taruh aja. Jangan beli, Kika. Nah. Pada emosi. Eh, nama tahu sih kontennya deh, emosi. Ini ada sekarang. Live, live. Masak apa, Ipul? Masak Indomie, mie pedas, mie pedas dalam Korea. Mau yang dulu. Kita tutup dulu ya, guys. Itu tuh. Saya kasih nasi. Dulu, guys. Tunggu beberapa menit, guys. Apa gak bumbu pamangan? Coba nih. Awe, apa pe? Ada aku penapi, mau penapi. Mau mana? Sekali gawe nah. Sekali gawe. De, de lo mi, de lo angka we nah. Indomie na, Indomie na bawang, bawang. Indomie na bawang. Apa? Sampai matu ku de gawe dan. Aku udah menasi. Tunggu. Ayo kita duduk dulu, guys. Gere, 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 gere. Gere, kuligi ko. Kuligi ko. Suka kuligi ko. Ada bola. Iya, ada malah dunia anggota anak. Nah, witte, itu malah. Anggota kamu tuh betul sih. Bueno, cantik, boro-boro deh. Nola, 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 nola. Jangan, men. Tambah, tambah apa tuh? Tambah pedes lagi, guys. Dalam Korea. Ayo, guys, rumah tinggal. Oh, mana semua pasti? Ada, tadi mau kona. Oh. Yang kau ini kecil. Sudah lo. Jadi kok deh, boleh. Awe, madara nuku. Di, tuh ini berdarah. Ada. Itu berdarah ya. Betul kok. Itu berdarah.